teadus-erakondade rahastamine ja muud poliitilise kultuuri küsimused. Jüri palus endale võtta aega nüüd seda ja siis on küsimused vastuste puhul. Jüri, palun tule siin. Ja ma teeks nagu natuke ümber, ma tooks selle laua sinna esiteks. Teiseks, kui te lubate, ma seisaks. Ja mitte ei istuks. Ja hakkaks peale sellest, et ega ma tegis täpselt ei saa aru, mis ma pean täna rääkima. Ja üldse ka tunni ajal väga palju siin maailmas, mida väga ei räägi. Ja kui Külliki mulle helistas, siis rääkis ta valimissüsteemide teemal ja ma ei tea, miks ta tahtis sellel teemal rääkida, mul on mõned oletused. Need oletused on kõigepealt selles, et viimasel ajal paistab on Eesti massimeediast käinud läbi järve terve rida ettepanekuid, et Eestis valimissüsteem peaks olla kuidagi teistsugune, kui ta praegu on. Et see võib olla üks allikas ja teine allikas võib olla see, et siit Wikilistis, hea nõustalu sina, tõstatasid selle küsimuse, et kuidagi peaks teistmoodi olema, siis tuli sulle seal hirmus palju mitmesugused erinevaid vastuseid, kuidas see teistmoodi võiks olla, nii et sa lõpuks keerasid tagasi ja ütlesid, et tegelikult ma üldse nii ei mõelnud. Aga olgu, kuidas on, igatahes see teema on järjekordselt nagu kuum. Aga nüüd, kui ma nägin, kuidas Külliki oli pannud selle tänase õhtu teate teema, siis see oli tunduvalt laiemalt, kui ta mulle telefonis rääkis või vähemalt, kui ma aru sain. Ja ma saan aru, et see, mida Külliki ütleb või teemana on tõstatanud, see on tegelikult küsimus laiemalt, et küsimus, et noh, nagu natukene Lenini moodi, et mida teha siis, et noh, millest peale hakata, mis on kõige tähtsam asi, millega edasi minna. Ja et ma püüangi nagu sellele vastata ja valimisteemal ka natukene rääkida, aga seda pigem rääkida sellise üldise küsimuse raames, et see valimisteema oleks natukene näitlikuna, et nii kui nii tunni ajaga või poole tunniga ei räägi kõike maailmas teile ära, või isegi mitte Eesti ajalus, mis on valimiste kohta oluline olnud või mida peaks praegu ütlema. Ja mina tahan kõige ütelda valimisteema suhtes seda, et kõik need inimesed, kes arvavad, et me oleme väga vabad valima Eestis praegu, et me võiksime kasutusele võtta mingisuguse teistsuguse oluliselt erineva valimissüsteemi ja püüan tõestada, et kõik sellised inimesed eksivad. Me ei ole vabad, me oleme mitmetel põhjustel praegu olemas oleva valimissüsteemiga täiesti seotud ja väike mänguruum on selle süsteemi muutmiseks, aga see on hästi väikene ruum. See on üks asi, mida ma tahaks rääkida. Ja teine asi, mida ma tahaks rääkida, on siis nagu teemal, et mida teha ja jõuda välja niisuguse väiteni, et kui tahetakse tulemuslikult tegutseda, siis tuleb valida niisugune tegutsemise suund, mis on meie ajal ja meie ühiskonnas kõige tähtsam, mitte tegelda kolmanda, neljanda järguliste kõrvaliste väikeste asjadega, valida niisugune tegutsemissuund, kus meie oleme kõige tugevamad ja need, keda häiriks meie tegevus või kelle vastu ta on kuidagi suunatud, et kus nemad on kõige nõrgemad, nii et see minu nagu see põhiagitatsioon oleks selles suunas, et anda aru, et mis on oluline, mis on keskne, mis on määrav ja milles me oleme tugevad. Ja siis hakata nende asjadega tegutsema, et see on nagu laiemalt siis sellele teemale. Nüüd
natuke räägin ka Eestis kasutatud valimissüsteemide ajaloost, aga õige vähe. Aga alustaks kõigepealt sellest, et mis on see olukord, kuhu me praegu oleme jõudnud. Ma ei mõtle ainult, kes me siin toas oleme, aga kõik mõtlevad inimesed Eestis. Peab igal ühel on mingisugune rahulolematus mõne asjaga, mida ajab mõni erakond või keegi kuhugi valitud isik. Ja sellises olukorras on täiesti normaalne mõtelda niimoodi, et inimene, kes on valitud meil praegu kehtiva valimissüsteemi järgi, teeb asju minu arvates või meie arvates valesti järelikult. Oleks mõistlik, et meil oleks teissugune valimissüsteem, mille tulemusena ta ei saakski, parem oleks, kui ta ei oleks üldse valitud algusest peal, oleks näid asi teistmoodi või vähemalt, kui me seda enam ära hoida ei saa, et siis me teeme teistuguse valimissüsteemi ja enam tema valituks ei osutu. Nüüd see on ise endast niisugune mõistlik arutluskäik, aga ma püüan teile näidata, et see arutluskäik on põhimõtteliselt valdavas osas ekslik. Ja nimelt sellepärast, et ega ei ole võimalik ju teha nüüd niisugust eksperimenti kuskil ühiskonnas, et teha valimised ühe valimissüsteemi järgi ja siis samas teha eksperimentaalselt teise valimissüsteemi järgi ja vaadata, et millised on erinevad tulemused. Kui valijad on samad, põhjused hääletamiseks on samad ja kõik kandidaadid on ka samad. Ja valimissüsteemid on täiesti erinevad. Mõtteliselt me saaksime see eksperimenti teha. Ja vastus on ka selline, et need inimesed, kes arvavad, et tulemus oleks oluliselt erinev, tõenäoliselt eksivad. Muidugi on selge, et kui on kaks erinevat valimissüsteemi, siis tulemused natukene saavad erinema. Aga kui palju? Ja minu väide on praegu selles, et ka täiesti erinevate valimissüsteemide puhul tulemus, mis saavutatakse, maksimaalselt võib erineda umbes 20% ulatuses. Et 80% ulatuses asjad kattuvad igal juhul. Tähendab, valitakse need samad inimesed, kes kandidaatidena kandideeriksid teise valimissüsteemi järgi. Mis annab põhjust niisuguseks oletuseks? Kas või see, mis juhtus meil 92. aastal, kui te mäletate? Kommunistid, kes olid viimases ülemnõukogus valdavalt või ka muud mittekommunistlikud jõud ja kuidas nad siis tulid esimesse riigikogusse, kus see valimissüsteem oli täiesti erinevas. Ma täpselt neid arve ei ole, aga see kattuvus oli seal kuskil 2/3 ulatuses. Nii et ega see ei ole nii väga vaba, et me arvame nüüd niimoodi, et me saaksime teissuguse tulemuse, kui meil oleks teissugune valimissüsteem. Me natuke saaksime, aga mitte väga palju ei saa. Ja olulisem meetod, kuidas saada teissugust valimistulemust, on ikka see, et tuleb kõrvale seada konkureerivad kandidaadid ja tagada nende konkureerivate kandidaatide, et nad oleksid valitud. Niimoodi saadakse teissugust tulemust, aga mitte selles mõttes, et valimissüsteemi muutused. Ja see sarnaneb natuke sellega kuulsa Aisoposest vist alguse saanud valmiga, mis on käinud vist meil ka Jakob Tammeni välja. Aga kus see ilus pilt on see, et orkester ei mängi hästi ja siis me hakkame kombineerima, et paneme pillimehed teistmoodi istuma ja vaatame, kas me saame teistuguse parema tulemuse. Võib-olla saame natuke parema tulemuse. Et võib-olla kõlab mõnes kohast paremini, aga üldiselt midagi väga oluliselt ei olegi nüüd erinevalt. Ja siin selle teema juures tekib üks niisugune küsimus, mis minu jaoks on natukene hell. Ja tähendab, mina ei oska seda mõtte
või seda mõtlemismeetodit, mis on niisugune ilus, armas, lihtsameelne, et asi on halvasti välja kukkunud, et teeme selle asja nüüd kuidagi teistmoodi, teeme pigem risti vastupidi, kui me seni tegime, et me saame teistsuguse tulemuse. Sellel on nii head nime. Ma võiks nimetada seda sorti ideesid, nagu käis ka listist läbi, käis sinu kirjalu vastuseks. Ma võiks neid nimetada nii ütelda poliitika teemal unistamiseks. Et see on väga, ma ei ole põhimõtteliselt unistamise vastu elus siin maailmas, aga unistamine ei anna meile mingisugust võimalust prognoosida seda, milline saaks olema teistsugune tulemus või kas me üldse selle teistsugusele tulemusele tagi lähemale jõuaks. Ja see, mida mina praegu püüan teile esindada, on see, et ma lükkan oma peast välja kõik unistuslikud elementid, nii palju, kui ma suudan enda ise kontrollida ja läheneda sellele teemale politoloogia meetodiga. Ja politoloogia on kohtamata üks teadus. Ta ei ole küll täpis teadus, aga selle teaduse sisu seisneb selles, et mõistlikud inimesed püüavad vaadata, kuidas maailmas erinevatel aegadel erinevad ühiskonnad on ise oma elu, ühiselu korraldanud. Väga erinevalt on inimesed teinud seda. Ja vaadates nüüd, milline on erinevate korralduste tulemus, on võimalik erinevaid korraldusi võrrelda, on võimalik teha sellest võrdlustest mingisuguseid järeldusi, ja arvatavasti on võimalik siis ka teha mingisuguse prognoose, mis ennustusi, mis määral miski asi läheb täide ja kas on teostatav. Nii et see, mida mina praegu räägin ja mille poolt ma agiteerin, ei ole mitte seda, et ma ütleks, unistada ei tohi. Ja unistada ei tasu, mulle meeldib ka unistada, aga kui me tahame hinnata oma enda poliitikaalase tegevuse tulemuslikkust, siis me peame kasutama politoloogia meetodeid nende asjade saavutamiseks. Nii et see on praegune lähtepunkt. Ja siit edasi mõned niisugused reeglid. Kui keegi teeb ettepaneku, näiteks nagu Jaan tegi, et meil võiks valimissüsteem olla teistsugune, siis see on ilus mõte, aga mis on need tingimused, mis viiksid sellele tulemusele, et me tõesti ütleme kahe või kolme või nelja aasta pärast saaksime teistsugused tulemused, teistsuguse valimissüsteemi. Esimene asi on see, et sellised nagu Jaan, kes tahavad, et asi oleks teistmoodi, peab olema tunduvalt rohkem kui pool meie mõtlevast elanikkonnast. See, et Jaan arvab niimoodi, on ju väga armas ja tõenäoliselt kõik tema sõbrad arvavad ka, et sõbrad üldse mõtlevad enam-vähem ühte moodi ja üks kujundavad üksteise arvamust ühes ja samas suunas. Aga isegi see, kui mulle tundub, et kõik minu tuttavad on ühel arvamusel, ei tähenda, et valdav osa Eesti elanikkonnast oleks samal arvamusel. Nii et see oleks nagu esimene asi ja siin peab ka kohe küsida, et ja isegi kui sinu mõtted on absoluutselt õiged, siis praegusel hetkel meil ei ole teada, et Eesti elanikkonnast valdav enamus ei oleks rahul olemasoleva valimissüsteemiga ja nõuaks otsustavalt, et me kasutaksime mingisugust teist valimissüsteemi. Kas keegi teab, kas on mingisuguseid sotsioloogilisi küsitlusi selles suhtes praegu tehtud? Vist ei ole, aga ei tundu, ma ei näe vähemalt, eks ole, kümneid ja sadu tuhandeid inimesi väljendamas otsustavalt meelt, et niisugune valimissüsteem nagu meil on, ei tohi edasi kesta. Nüüd järgmine niisugune eelduslik küsimus on see, et rahulolematus on oma, et
nähtus, mida ei saa käsitleda väga lihtsalt. Rahulolematusi on erinevaid. On olemas täiesti niisugune võimalus, niisugune venemoodi rahulolematus, ütleme, et 90% rahvast ei ole rahul kehtiva korraga, aga mitte midagi ei muutu. Et see on niisugune üks rahulolematuse liik. Teine on teised rahulolematused, mis on olulisemad, on sellised, kui rahulolematud omavahel organiseeruvad ja siis hakkavad nagu midagi edasi tegema. Ja siit tuleb nagu see teine küsimus on see, et kui me tahaksime valimissüsteemi praegu muuta, siis isegi kui meil 100% Eesti elanikkonnast ütleks, et praegune valimissüsteem mitte kuskile ei kõlba, siis igasugune võimalik muudatus algab alles sellest momentist, kui me oleme saanud kokku, ütleme, 50% või pooled poliitikas tegutsevad inimesed ühe ja sama muutmise plaani taha. Sellepärast, et kui mina tahan ühtemoodi muudatust, Andres Herkel tahab teissugust muudatust ja Andres Ammas tahab kolmandat muudatust, siis meie need tahtmised nii ütelda, tõrjuvad üksteise välja. See ei vii mingisugusele muutusele, kui me tahame erinevaid asju. Ainult kui meil on oma vahel täiesti selge, et me tahame ühte seda asja ja selle tahtjaid on piisavalt palju, siis võiks edasi minna. Ja kolmas oluline moment on see, et me peame suutma hinnata, kui me kujutame ette, et meil ongi niisugune ühine arusaam, kuidas peaks uus ja parem süsteem olema. Et milline on vastupanu sellele uuele ideele. Et maailmas ei ole kunagi niimoodi, et mingisugusele uuele ideele ei oleks vastupanu jõud. Alati on inimesed, kes on vastu sellepärast, et see on nende huvide vastu, või siis ka lihtsalt sellepärast ollakse vastu, et ollakse harjunud. Ega täna harjumusel on üks väga oluline asi, ükski uus asi ei löö neist läbi. Mõned näited natukene nüüd kõrvalt. Viimasel ajal on Eesti, ma toon paar näidet, käinud läbi terve rida selliseid päris huvitavaid poliitilisi ideesid. Näiteks hiljaaegu terve rida inimesi, nende hulgas ka IRL-i Isamaaliidu poolsest tiivast mitmesugused poliitikud nagu Liisa Pakosta ja mitmed teised rääkisid siin, et oleks vaja laste valimisõigust suurendada. See oli see, et praegu on veel 18. eluaastast, aga siis viie alla, kas 17 või 16 või 15 peale. Margus Tsahkna oli ka üks selle idee, mis õppane tegi. Nüüd, see on nüüd küsimus, et kui me vaatame, kas niisugune idee on teostatav. Me teame, et Euroopas on vähemalt ühes riigis on see läbi viidud ja see on Austria. Aga ega see, et Austrias on asi läbi viidud, ei tähenda, et see meil läbi läheks. Ja siin on väga oluline küsimus, et kes peale selle, et olukord on, uus olukord on harjumuste vastane, võiksid veel vastu olla. Ja ma kardan, et ei Tsahkna ega Pakosta, aga ükski teine ei anna endale aru selles olukorras, et juristidel tekib sellega seoses terve rida probleeme. Meil on Eestis kunagi olnud enne teist maailmasõda süsteem, et inimene sai täisealiseks ja võis abielluda, aga valida ta veel ei jõu võinud, valida sai alles 21-aastaselt. Ja sellel on nagu päris nagu loogiline seletus, et nii ütelda, nendeks muudeks asjadeks nagu sõltumatuks majandustegevuseks või ka abiellumiseks inimene küpseb parem, aga nii-öelda poliitilise otsuste tegemiseks küpsus saabub hiljem. See selline teooria on maailmas olnud olemas ja kuigi teda praegu naljalt
ajastul, kus meil noorus on hinnas ja üldiselt vana olla on häbi asi, aga see on see, mingil lahendada. Olukorras nüüd, kus meil ütleme, et keegi saab 16. eluaastast valida, aga ta ei saa, näiteks tal ei ole õigust pärandit vastu võtta, tal ei ole õigust paljud muid asju teha, muuhulgas tal ei ole õigust ka abielluda. Et siin tekib juristide jaoks tekib terve rida probleeme. Et kui üks poliitiline otsus on tehtud, et me viime 16. eluaastani tagasi valimisõiguse, siis tekib põhjendatud küsimus, mis pärast me ei anna neid kõiki teisi õigusi sellele samale inimesele, kelle me lubame selle minna valimiskasti juurde. Nii et siin on niisugune väga oluline vastu töötav jõud ja see jõud on väga tugev ise endast. Või võtame teise näite, samast hiljaaegust on meil samad inimesed vist või kes nüüd on olnud, kes on rääkinud ka seda, et inimestel peaks olema rohkem kui üks hääl sõltuvalt sellest, kui palju meil lapsi on. Sellise ideega tuli välja aastaid tagasi, tuli Aimar Altosaar, ta veel ennisel kõrval toast, praegu mind ei kuule, aga kui ma siis talle tookord kritiseerisin, siis ta oli väga solmunud minu peale, aga see idee samamoodi praegu idane. Ja jälle on küsimus, et kuidas kuivõrd tõenäoline on, et see idee läheb läbi. Ja minu nagu hinnang sellele on niimoodi, et selle idee läbi minemise tõenäosus on praktiliselt nulli läheb. Ma tean teile tõestada, milles see küsimus on. Nimelt, esiteks Eesti ei ole mitte esimene koht siin maamunadel, kus sellist ideed on arutatud ja üritatud. Teada olevalt kõige kaugemale läks seda sorti reformiplaan läks Prantsusmaal enne esimest maailmasõda. See on ensiklopeediast, et kätte saada materjal ja siis tema äpardas. Maailmas ei ole teada mitte ühte riiki või ühiskonda, kus nüüd plaan oleks läbi läinud. Ja kui ma ütlesin, et selle esimese ütelda valimisi ja alandamise plaani vastu on juristidel teatud vastuväiteid, mis on võimalik ületada ja siis ikkagi sellel jõudana kaustajad on, siis selle vanematele laste eest mitme hääle andmise vastu need jõud, kes oleksid, need jõud on tohutud. Ja tähendab, praktiliselt kogu õigusteadus, mis maailmas on olemas, eriti tema riigiõiguse osa, hakkab selle vastu mässima ja jõudu, kes nendest jagu saaks. Vähemalt meie ei saa Eestis enda omadestki jagu rääkimata, et meile tulevad turja, kui nii ütelda. Me oleksime, kui me üritaks midagi niisugust Eestis, siis meile tuleksid turja praktiliselt kogu rahvusvaheline õigusteadus. Tuleks meile turja ja tõenäoliselt nokiks meid selle idee teostamis katse juures täiesti surnuks. Miks ma need asjade peal nii kaua peatusin on pigem sellest, et näedake, üks idee nendest, mida ma püüdsin tõestada, see viimane, see vanematele mitme hääle andmine, on täiesti lootusetu idee. Inimene, kes seda ideed propageerib, ta midagi saavutab, vähemalt tähelepanu õhtulehest ta saavutab kindlasti ja veel kuskil saavutab, eks ole. Aga lootus selles suhtes, et see idee kunagi teostuks, on nulli lähedane. Nüüd see teine idee, et laste valimisõiguse iga alandada, see on teostatav idee, aga väga raske teostatav idee. Nii et inimesed, kes seda ideed üritaksid teostada, peaksid ennast selle teostamisel tegema nii tugevaks, et nad trumpavad üle kõik need jõud, kes mingisugustel põhjustel oleksid, kas või laiskusest oleksid selle idee vastu.
Ja nüüd, kuidas nüüd see kujuneb välja suhtumine poliitikutesse, kes niisuguste ideedega välja tulevad ja saavutavad nii-ütelda uudiskünnise ületamise või mingisuguse tähelepanu punkti poolkollases või kollases meedias. Mina tahaksin väita seda, et see hetkeline tähelepanu, mida inimesed või inimeste gruppid saavutavad, sellel on tegelikult sellel müüdil on teine pool. Need inimesed, kes seda sorti asju tegevad, nendega hakkavad peale umbes samasugused asjad, nad hakkavad järjest alla käima oma enda tõsiselt võetavuses. See on natukene selle vanade niisuguste Eesti rahva näljandite teemadel, kus karjapoiss jooksis kodu ja ütles, et metsad oli 100 hunti. Niimoodi, et kas oli ikka 100, äkki oli 50, äkki oli 50, aga äkki võibolla ei olnud 50. Lõpuks, eks ole, see jutt jõuab sinna välja, et tuul, eks ole, põõsas sahises. Karjapoiss ei võeta enam järgmine kord tõsiselt. Ja niimoodi ka Pakosta ja Tsahkna oma enda poliitikute tõsiselt võetavust vähendavad järjest, kui niisuguste asjadega välja tulevad, et millel ei ole emkum, kas ei ole üldse teostatavad või mille taga ei ole piisavalt jõudu, et need ideed läbi viia. Et see on nüüd valimiste juurde. Valimiste teema suhtes meil ei ole Eestis ühtegi päris head raamatud, millised valimissüsteemid maailmas on või millised on olemas. Mida ma soovitaks kõigile, kes tahavad Eesti poliitika ja valimistega tegelda, on kõigepealt üldine raamat on demokraatia mustrid, see peaks ka poodides olema saada, siit saab ühte teist teada maailma poliitiliste süsteemide ja valimissüsteemide lasen siin ringi käia. Niimoodi. Teine väga huvitav raamat, mis ei peaaegu tähelepanemata, on Rein Toomla raamat Eesti erakonnad 2000-2010. See ei ole otseselt valimissüsteemidest, aga siin saab väga palju teada parteide kohta. Nii siis, mida veel võiks rääkida? Ajalooliselt kõige põhjalikum ja omal ajal kindlasti määrava tähtsusega olnud raamat, mul ei ole teda raamatu kujul paljundasin, oli 1907. aastal. Noore Eesti kirjastuses anti välja Bernard Linde brošüür, missugust valimise õigust peame meie nõuda. Väga huvitav ajalooline, ma ei ole kindel, kas sulle õpetati ülikoolis seda. See on väga eriti huvitav. See on raamat, mis põhjendas miks pärast proportsionaalne valimissüsteem on parem kui Vene keisriliigis olnud isiku valimised. Niimoodi. Siis veel, mida soovitada, mul ei ole seda raamatut, aga 89. aastal anti välja, minu arust oli mingi rotaprindi väljaanne, nagu need tol ajal olid, 3 köidet politoloogiat, mis oli tõlge ühest raamatust, kus oli 2 autorit, üks neist Rein Taagepera. Mul ei ole neid raamatuid endal olemas, aga ma nägusin selle ringi käia. See on arvatavasti maailma valimissüsteeme on siin osalt kirjeldatud, siin on ühed katkendud. Ja siis mida ma võin veel soovitada, ma arvan, et Eesti valimissüsteemide ajaloo kohta olen kõige parema asja ja ülevaatlikuma asja kirjutanud mina ise. Ja see ilmus 2009. aasta Vikerkaare numberites 4-5 ühisnumber. Ja selle artikli nimi oli Eesti valimissüsteemi kriis. Mul ei ole seda ajakirja siin, aga ma, kes tahab, soovitan lugeda sellepärast, et põhimõtteliselt kui Külliki oleks andnud mulle 3 tundi, aga mitte tund aega,
ja lubanud rääkida ainult valimissüsteemidest, siis ma oleks jutustanud teile selle artikli ümber, mis ma kirjutasin. Aga praegusel hetkel mul ei ole seda aega ja nii et ma nii-öelda suunan ja kutsun üles kõiki täiendava lugemismaterjalina vaatama sealt, sest seal on tuudud mitmesuguste väidete põhjendused, mida mulle ei ole aega teile hakata põhjendama, ma toon teile ainult need järeldused lõppkokkuvõttes. Ja need oleksid, pigem need järeldused on sellised, et Eesti üldine suhtumine valimissüsteemidesse on reeglina paigast nihutatud või kiksuga sellepärast, et meil lähtutakse valimissüsteemi hinnatakse juristide vaatepunktist. Juristide vaatepunkt on juristide jaoks õige, aga teiste jaoks tema õige ei ole, sellepärast, et jurisprudents paneb kokku erinevate aegade valimissüsteemid, nad panevad kokku valimissüsteemid, näiteks mis olid tehniliselt võimalikud 400 aastat tagasi Šveitsis ja mis on tehniliselt võimalikud praeguse aja Eestis ja käsitnevad neid just kui võrdsetama. Tegelikult see asi ei ole niimoodi. Asjadel on ka poliitiline sisu ja selle sisu seisneb põhiliselt selles, et erinevate aegade valimissüsteemid kujunesid välja erinevate tehniliste võimaluste olukorras. Nüüd see, kui meil on Inglismaal ja Ameerikas niisugune valimissüsteem, kus ühest valimisringkonnast valitakse üks inimene, see on ajastul, kus ei olnud veel rongi, telegraafi, ajalehti, eks ole. See on ajaga, kus oli kokku lepitud, et iga linn või küla valib omale üks või kaks tegelast ja need siis hakkavad kas siis hobuse seljas või paadiga või laevaga või kuidagi hakkavad pealinna poole kulgema ja lähevad oma paar nädalat sinna, jõuavad pealinna ja siis tegutsevad seal ütelda oma valijate esindajatena seal teatud kokkulepitud hulk aastaid. Nüüd ja meie ajal, kus on need teised tehnilised vahendid, saab kasutada tunduvalt paremaid valimissüsteeme kui omal ajal, oli võimalik. Ja meie valimissüsteemi Eestis on olnud nagu, meil on olnud viis olulist perioodi. Esimene, ütleme, tsaariaja valimised. Valimised Eestis hakkasid tänapäeva mõiste peale. Ma päris täpselt ei tea, ilmselt oli Liivimaal natuke varem kui Eestimaal, aga umbes kuskil 1830. aastatel vallavalimistena. Need olid isikuvalimised ja tõenäoliselt see tehnika oli niimoodi, et valimissedeleid siis ei tuntud, aga valiti tõenäoliselt mingite kivikeste või kuulide abil. Ma ei ole päris kindel, kuidas see täpselt on, ei ole kuskil leidnud. Ja linnades olid seisuslikud valimised kuni Vene keisririigi lõpuni. See on nagu esimene periood. Teine periood on see, mis algas Eesti Vabariigi loomisest peale. Meil võeti kasutusele proportsionaalne valimissüsteem. Kogu Eesti oli jaotatud 10 valimisringkonnas. Igas ühes valiti 10 riigikogu saadikut. See süsteem kestis meil praktiliselt 1934. aasta. Ja tol ajal olid teissugused valimissedelid kui praegu. Nimelt meie praegusel hetkel läheme valimisjaoskonda, seal saame selle lehekese, me peame sinna kirjutama ühe numbri, kandidaadi numbri. Siis kasutati teissugust süsteemi, nimelt riiklike valimissedeleid ei olnud. Iga erakond valmistas ise oma sedeli tavaliselt tehtest eri värvi paperitest. Iga erakond viis oma sedelid nii-öelda reklaamina
valijate juurde koju ja kui kellegi koju ei läinud, siis muidugi võis valimissedeli saada valimisjaoskonnast ja oli sedeli peale oli inimeste nimekiri ja oli kaks võimalust, kas sa võtsid selle erakonna, kes sulle meeldis, selle sedeli ja viskasid ta siis valimiskasti või teine võimalus oli, et sa märkisid ära selles nimestikust ühe kandidaadi, ainult ühe ja selliselt ära märgistatud kandidaatide tulemusena, ära märgistamise tulemusena erakonna poolt koostatud esialgne nimestik vaigutus ümber. Nii et see, kui ütleme näiteks, no, kandidaat, kes oli kolmandal kohal, sai rohkem niisuguse isiklikke hääli, siis ta liikus esimesele kohale. Et natukene sarnasust praeguse süsteemiga on. See oli teine periood. Kolmas periood on see, mis algas siis vapside ajastud ja pätsiaegne valimissüsteem. Sellest võiks väga pikalt rääkida, see on huvitav teema, aga tõde on selles suhtes, et seda tuleks ise loomustada, kui teatud niisugest reaktsiooni, niisugest vana hea tsaariaja ihalemist, et lõpetame selle moodsa demokraatia mängimise tema proportsionaalsete valimistega, läheme tagasi selliste valimiste juurde, nagu oli vana hea tsaariaja. See ei õnnestunud tookord. 1938. aasta kohalike valimiste kohta, kus kasutati samasugust süsteemi, nagu oli olnud tsaariajal, selle kohta tagantjärgi on öeldud, et Eestis pole olnud läbi ajaloo nii väikese osavõtjate protsendiga ja nii väikese avalikuse huviga valimisi kui see, et siis järgmine periood tuleks siis nõukogude aeg oma pseudovalimistega, aga need on need Ameerika-Inglise tüüpi, eks ole üks valimisringkond ja kus valitakse üks kandidaat. Ja siis on 90 nõukogude aja lõppu ja Eesti praeguses iseseisvuse aega jõudmise ajal, kui te mäletate, oli mitu eksperimenti, kuidas valita. Kõigepealt oli see nõukogude süsteemi kasutamine mitme kandidaadi puhul. See oli vist kasutati, kui ma ei eksi ainult selle Moskva rahvasaadikute kongressi valimise. Oli vist niimoodi, et põhimõtteliselt oli hulk kandidaate ja seal muud erinevust ei olnudki. Siis oli kahel korral kasutati seda, mida Rein Taagepera soovitas, üksikud ülekantavad häält. See on väga moodne valimissüsteem, mis on üldse mõeldav ainult tänu sellele, et kompuutrid on olemas. Vastasel juhtumil see ei oleks üldse tehniliselt teostatav. Ja siis Eesti kongressi valimisel oli veel üks niisugune omapärane valimissüsteem, kus me valisime niimoodi, et meil oli sisuliselt rohkem kui üks hääl, aga see oli ruutjuur kandidaatide või mandaatide arvust vastavas valimisringkonnas, kui ta mõeldud. Et see oli niisugune uve, aga need tegelikult ei tulnud ükski kasutusele, vaid tuli kasutusele see, mis meil praegu on, nimelt proportsionaalne valimissüsteem, kus juures me ei vali mitte nimekirja, vaid kirjutame ühe kandidaadi, sisuliselt nimed, tehniliselt numbri. Ja miks see nii läks? See sündis 92. aasta kevadel, kujunes see välja viimases ülemnõukogus. Andres peaks mäletama seda, oli põhimõtteliselt kommunistide ja mitte kommunistide omavaheline kompromiss. Kommunistid tahtsid, et jätkuks põhimõtteliselt nõukogude süsteem. See oli neile armas ja nad arvasid, et niimoodi saab nende poliitiline tulevik olema parem ja mitte kommunistlikud ringkonnad ütlesid, et ei, läheme tagasi
läheme tagasi 20. aastate proportsionaalsele valimissüsteemile, nii nagu ka Soomes, Rootsis, Taanis, Norras ja niimoodi siin kandi maale vahel. Nende nii ütelda lepitamatust vastuolust sündis see praegune valimissüsteem oma eripäras, millist tõenäoliselt teist sellist maailmas olemas ei ole. Selle kohta võib ütelda niisugust asja, et kui meil ei oleks selle valimissüsteemi tekkinud sellisel kujul või mõnda teist analoogilist, siis Eesti sellist arengut nagu toimus, et me loobusime praktiliselt kogu kommunistliku süsteemi pärandist ja alustasime uuesti ja saavutasime selle uue Eesti ehitamisel. Noh, välismaalased ütlevad, et me olevad väga edukad olnud. Me kõik ise ei usu, aga kui välismaalasi uskuda, siis me oleme väga edukad olnud. Ja see on ilmselt võimalik olnud tänu sellele valimissüsteemile. Nüüd me ei osanud tõukord ette näha ühte ohtu, mis esialgu tundus meile, et oli selle kasutusele võetud valimissüsteemi suur koorus. Nimelt esimestes riigikogudes ja esimestes kohalikes volikogudes tänu sellele kasutatavale valimissüsteemile osutusid valituks väga paljud sellised inimesed, kelle teadmised ja töötahe olid tol ajastul väga vajalikud, aga kellel ei olnud niisugust isiklikku tuntust, et nad oleksid mingite teiste valimissüsteemidega osutunud valituks. Mina kuna pean ennast samasuguseks. Et mina ei ole näiteks kogu oma aegade jooksul kunagi saanud rohkem kui personaalselt umbes 2000 häält. Ja Eestis on, meil käib, eks ole, kui meil on riigikogus, on meil 101 kohta ja meil käib keskelt läbi käib meil valimas umbes 600 000 valijat igal riigikogu valimisel, siis keskelt läbi on vajalik ühe riigikogu koha täitmiseks on vajalik 5500 kuni 6000 häält. Nii et mina ei oleks sellisel süsteemil iial osutunud kunagi riigikogus olema. Et see on see küsimus. Andres, sina vist saavutasid viimane kord üle selle hulgaga? Alla 2000. Sina oled ka siis selline ebarik. Niimoodi. Kuidas sina olid omal ajal? Teine Andres. Ebarik. See ebarikude probleem ongi niimoodi. Nüüd, vaadake. 92, 95, veel 99 me saavutasime igal pool tänu sellele üleriigilisele nimekirjale. Me saavutasime seda, et mitmesugused meie riigi ja rahva jaoks enam vähem kasulikud ikkagi. Kasulikud ebarikud osutusid ka valituks ja tegid oma tööd seal. Nüüd kuskil peale 2000. aastast alates meie erakondade praktika, kuidas koostada nimekirju, muutus väga oluliselt. Ja nüüd neid kasulike ebarike enam ei pandud üleriigilisse nimekirja. Vaid üleriigilisse nimekirja hakkasid kõik erakonnad panema põhiliselt erakonna juhi või pealiku lähemate kaastöölised ja sõbratsed sinna. Või, neid on ka nimetatud siin, mulle ilmselti see sõna ei meelse, see poliitbroilerid, aga ühesõnaga need noored inimesed, kes on töötanud ennast erakonna keskaparatuuris üles, aga kellel isiklikku tuntust valijate hulgas nii palju ei ole, et nad kuskil tegelikult valimisnimekirja kaudu osutuksid valitud. Ja nüüd praegusel hetkel, kui ma vaatasin, kuidas see viimane näiteks IRL-i valimistulemus on, siis milline ta on. Kõigepealt kohtade peal on saanud tohutu hulga hääli põhiliselt endised maavanemad või inimesed, kellel on mingisugused muud eeldused isiklikuks tuntuseks. Ja siis teine grupp on nii ütelda peasekretär ja tema lähemad sõbrad,
erakonna on. Ja need valitakse sisse ja noh, minusuguseid või ma ei tea, miks pärast Herkelit seal veel peetakse, aga üleüldiselt selliseid inimesi on järjest vähem jäänud parlamenti. Ja siit on nüüd tekkinud niisugune ettepanek, mille on kõige paremini sõnastas sellel Viki üldkoosolekul meil Tõnis Lukas, et nii-öelda selle peasekretäri abiliste ja sõprade valituks osutamise šansid ära lõigata, oli sisuliselt selle mõte. Tema see mõte on praegu, nagu ma aru saan, sõnastatud umbes niimoodi, et üleriigilist nimekirja küll, noh, sisuliselt kaotatakse üleriigiline nimekirja ära, aga et vaadake, no ütleme, kui ütleme, Lõuna-Eestis on meil kolme maakonna peale on 10 mandaadiline valimisringkond, siis ütleme näiteks, kui Vik seal kandideeriks, ütleme, saaks hääli ütelda 3,5 koha võrra, eks ole. Et siis kolm saaks nagu nimekirjast sisse, aga mis siis teha nende ülejäänudega. Ja siin on nagu kaks võimalust. Üks on võimalik, et need jaotatakse mingisugusel matemaatilisel meetodil koha peal ära selles ringkonnas. Või teine võimalus on, et ta jaotatakse mingite matemaatiliste meetoditega ära üle terve Eesti. Ja see, mida Lukas välja pakub, on see üle terve Eesti meetod. Seda põhimõtteliselt saadakse niimoodi, et need inimesed, kes ei osutunud otse valituks, et nendest tehakse niisugune uus nimekiri, kus nad järjestatakse teatud suhtarvude alusel. Ja see suhtarv saadakse niimoodi, et siis valimisringkonnas häältejääk jagatakse seal kogu ringkonnas antud häälte arvuga. Et miks need suhtarvud tulevad ja selle järgi. Ja see võib olla naa, aga põhimõtteliselt see on selle või teise süsteemi läbiminek oleksid üleriigilise nimekirja surm. Ja mida mina tahan väita sellega? Ma tahan väita sellega, et see on ainukene võimalus, mis meile jaoks, mis Eesti jaoks on praeguse valimissüsteemi puhul jäetud. Sellepärast, et mingisugused teisi võimalusi, kuidas edasi arendada praegust valimissüsteemi, ilma seda asendamata ühegi teisega, ei ole olemas. Ja nüüd ma tahan teile väita, et ei ole olemas ka ühtegi šanssi olemas olevat valimissüsteemi põhimõtteliselt muuta. Ja need väited, ma ei suuda teile põhjendada, aga on väga lihtsalt kokku võetud niimoodi. Esiteks, rahvad vahetavad valimissüsteemi kardinaalselt ainult suurte revolutsioonide ajal. Väikeste muudatuste ajal valimissüsteemi ei vahetata. Selliseid kogemusi maailmas ei ole. Meie kõik teiega oleme ühe revolutsiooni üle elanud. See oli see Nõukogude võimu lõppemine, meie iseseisvuse taastamine ja Nõukogude korra asemele hoopis teise poliitilise korra kehtestamine. See oli täiesti loomulik, et vahetati. Sama asi oli täiesti loomulik, et kunagi vahetati valimissüsteemi Vene keisririigi kokku varisemel 17, 18, 19 aastal. Aga sõna revolutsioon on praegusel ajal tänu Ameerika keele vohamisele hakkanud kaotama oma esialgselt Euroopa tähendust. Ameeriklaste ja Ameerika ajakirjanduse jaoks iga väikene pööre riigis on peaaegu revolutsioon. Nii et küll räägitakse seal Araabia revolutsioonidest ja jumal teab, nüüd ükski ei anna revolutsiooni mõõtu välja. Et see, et seal ühel Kaddafi ära tapeti ja tema asem tulevad keegi teine võimule, see ei ole veel mingisugune revolutsioon. Samamoodi on täiesti mõtetud, seda sõna on kasutatud näiteks omal ajal Ukraina puhul räägiti oranžist revolutsioonist, ka see ei anna mingisugust revolutsiooni mõtet välja. Kõikidest
postkommunistlikes riikides toimunud suurtest pööretest on ainult üks, mis natukene sarnanud klassikalises mõttes revolutsiooniga, ja see on see, mis Gruusias toimus. Sest Gruusias toimus tõesti niimoodi, et loobuti vanast ühiskonna ja elukorraldusest ja mindi täiesti uuele. Aga ülejäänud ei ole revolutsiooni. See oli minu esimene väide. Teine väide on see, et ja see on sellest mu artiklis päris põhjalikult kirjutatud. Asi on nüüd niimoodi, et valimissüsteemi valik praktilises poliitikas oleneb põhiliselt sellest, millised on iga tavalise valija, iga Jüri ja Mari ootused ja harjumused. Ja nende kohta võib enam-vähem ütelda niimoodi, et kui üks valimissüsteem on ühel maal kehtinud umbes 40-50 aastat, see tähendab, et elavad ka ainult inimesed, kes mäletavad, et ainult niimoodi valitigi alati, on alati valitud. Sellest momentist peale selline valimissüsteem muutub praktiliselt niisuguseks kivistunuks ja igaveseks ja ta ei ole enam mitte kunagi muudetav. Näiteks sama Inglise või USA näited on selle peale päris hea kinnitus, et see niimoodi on sama juhtunud ka nüüd juba Skandinaavias nende proportsionaalsete valimissüsteemidega. Et Eestis on praegune valimissüsteem kehtinud 20 aastat. Et me oleme selle poole peal. Minu prognoos on selline, et kui me veel 20 aastat käime niimoodi valimas, nagu tehniliselt, aga me praegu käime, siis jääb see valimissüsteem ka meie 3. ja 4. Põlve järglaste ajal, nii kaua kui Eesti riik püsib. Kui nüüd selle 20 aasta lähema 20-30 aasta jooksul peaks juhtuma siin veel üks revolutsioon, aga ma ei näe põhjust, kuidas see saaks tulla. Aga kui oletame, siis on mõeldav. Aga kõik muud jutud, et meie nüüd võtame kätte ja muudame oma valimissüsteemi, on minu arvates, see ei ole teaduslik fantastika, see on lihtsalt fantastika. Sellest ei tule enam mitte midagi välja. Nii et mis ma siis tahaksin ütelda? Võtaks nüüd veel kokku selle teema, mida mul küll ikka alguses nagu tellis on nüüd niisugune, et jõudake, meie oleme, kuulume Eestis nende inimeste hulka, kellel on praegu, kes olulisel määral ei ole rahul sellega, mis Eesti poliitikas toimub. Aga me petame ennast, kui me arvame, et me sellega peegeldame enamiku meie kaasmaalaste praegust arvamust. Mina tahaksin seda väita, et meie rahvas on meist maha jäänud või vastupidi, meie oleme sellest rahvast ette läinud. Ja enamik rahvast praegusel hetkel ei jaga meie seisukohti ja on põhiliselt rahul sellega, mis Eestis on välja kujunud. Igal inimesel on teatud rahulolematused, iga üks tahab natuke rikkam olla ja nii edasi ja nii edasi, aga sellist rahulolematust, et peaks minema poliitilise süsteemi muutmise kallale, suuremas hulgal meie rahva hulgas ei ole. Nüüd, mis me teeme? Ega me kindlasti ei ole papist poosid selles mõttes, et me ütleksime, et asjad ongi korras ja läheme siis selle rahva rumalama osa rahulolugu kaas. Meie ülesanne on ikkagi poliitilise tööga viia või tuua rahvas endaga kaasa ja jagama neid seisukohti, milliseid muudatusi meil vaja on. Nüüd lõpetuseks, on ju parasjagu just niimoodi, et mul on veel 2 minutit jäänud sellest tunnist ajast. Ja lõpetuseks ma ütleksin nüüd niimoodi, et korrates veel selle asjaga, kui keegi tahab tegeleda praegusel hetkel
valimissüsteemi olulise muutmise teemaga, ega me ei saa seda keelata. Aga et selline töö võiks anda tulemusi, minu prognoos on, et see on null. Aga ma kordan, et mõiste võimalik on see üleriigiliste nimekirjade ära kaotamine, aga see saab olema väga raske võitlus, sellepärast, et kõikide parteide peasekretäride sõbrad ja erakonna juhtide sekretärid ja muud talle lõppujad saavad sellele päris kõvasti vastu töötama, aga see on siiski teostatav, aga see ei ole nagu väga oluline asi. Sellest võib rääkida, aga oluline on ikkagi, kes tahab praegust poliitilist süsteemi muudatma, see peab töötama selles suhtes, et esiteks seada üles järgmistel valimistel konkureerivad nimekirjad ja teine asi saavutada rahvahääled sinna taha. Et hääli ei ole väga palju vaja. Selleks, et riigikokku saaks sisse, meil on 5%-line barjäär, saaks 5-liikmeline rühm, kes ütleb, kui palju hääli on vaja. Umbes 30 000, eks ole, võtame nüüd misukese, see osa läheb kaotsi ka, sellepärast, et mingid pisierakonnad, kes ei ületa barjääri, viivad ära, aga põhimõtteliselt 30 000 hääle. Nüüd ühnaga, omal ajal rohelised said nii palju hääli põhiliselt protestina ja roheliste järgmine valimiskaotus on väga hea näitena, et kui sa oled sisse saanud ja kui sa siis 4 aastat mitte midagi ei tee, et anda oma eelmistele valijatele teada, et sa seal midagi muud veel riigikogus teed peale magamise, siis võt niimoodi hävitataksegi nii-öelda algus, nii et see on asi, millele ei tasu üle minna. Edasi on, et poliitilise muutusi saavutada ei ole vaja tegeleda kõikide asjade nõudmisega, mida üldse tuleb pähe nõuda või millised hädasid me siin maailmas näeme. Tuleb välja selgitada, mis on see tähtsam asi, millega võiks olemasoleva süsteemi muutmise käivitada, sest praegu on selgelt punn seis, eks ole. Rahulolematus kasvab, samal ajal ei ole ka muudatusi. Mina nagu praegusel hetkel väidan, et kõige olulisem asi on uute erakondade tekkimine praegusolemate erakondade kõrvale. Hea oleks, kui õnnestuks seda viia 1000 valija nõuet alla poole, see on küllalt loll nõue, mis omal ajal kehtestati, aga see ei ole ka nüüd põhiline teguse erakonna loomine, kellel on mõistlik programm, mida inimesed hakkaksid toetama ja siis valimistel edu saavutamine. Need on siis sellega seoses ülesanne number 2. Ülesanne number 2 on praegusel hetkel vist kõik teavad, ma ei pea siin kedagi agiteerima, et Eesti poliitilise süsteemi niisugune punnseisu põhiline põhjus on 2003. aastal toimunud oluline pööre erakondadele riigi raha taha tõmbamises, mis on 4 sellega taga. See hoiab kunstlikult tugevana olemasolevat 4 ja täiesti ebamõistlikult takistab järgmiste konkurentide tulemist. Et see on, nagu mina ütleksin, number 2 ülesanne või poliitiline siht, mida tuleks teha. Ja siis võiks juba järgmiseid juurde mõtelda, aga teine kaalutlus on siin nüüd selles, et kus oled kõige tugevam ja kus on ütelda sinu vastasseisvad jõud kõige nõrgemad. See pidi olema ka kõikide aegade
sõjateoreetikute põhiline väide olnud, et sa pead koondama otsustava ülekaalu otsustavasse rindelõiku. Ja sama on ka poliitilise arengu juures, et sinna peab see olema.